Boa tarde, pessoal. Sta li na praticamente perto li di nos cais. N sta ben mostra nhos kumode ki es nos Cabo Verde di speransa kuza sta funciona. Kuzé ki sta na 3 di janeiro? Gerador, el é um contentor gerador. Ki é pa ben pô na fogu pa ben rezolve prublema di lus. Mas infilismenti es barku sa ta ben zarpa di kais pa praia. É inakriditável. Bu ta faze un dinúnsia du tipu i inda ta parse tristi i kuza, bu sabe kuzê? É ki ta parse pesoas pa difende. É kel-la ki é tristi. Purki ami sa ta mostra kuzas ki meste midjora na nos téra, pa tumadu mididas. Ma u kuzé ki mi sa ta ganha ku el? Nada, absolutamenti nada. I prublema ku autoridadis, purki es es ka ta gosta pa bu mostra verdadi dus faktus, kuza ki sa kontise. I aí ta surji un kuza ki ta txomadu pirsigison. Pirsigison. Pesoas ki ta dinúnsia kuzas ki ta kontise du tipu na Kabu Verdi, el ta ser pirsigidu. Es é un faktu real. Mas mesmu asi du ta kontinua ta mostra-l. Mesmu tendu kes pesoas tanbe ke di fogu, pesoas ki ta odja kuza tortu, bu ta mostra-l, es ta leba tudu pa ladu pulítiku. Nhos fla-m gose ka gravísimu odja un barku ta traze un jerador pa ben konpo lus, es barku ta torna ba otru bes, e ka ta diskarraga nen siker karga ki el tene dentu del ka sta tradu pamodi kel kontentor ta fika riba di pura tradu konjeladu gigas barku sa ta torna ba praia nha genti kenha ki ta responsabilizadu pa un kuza di keli nos nu tinha un grua li. Ki ta karregaba tudu kuza. Es tra di la es pô-l na São Vicente pamodi fogu ka meste nada ki bali. Ok? Oji ali el ta dixa falta. Mas mesmu ki du ka tene es mákina, grua pa tra-l, nha genti, es ser pensantis di Kabu Verdi, xefis di sirvisu, Diretores gerais, nha genti, kes pessoas ki sta na konselhu di administrason ki sta ganha un balúrdiu, es ka ta pensa, nha genti, si es barku ka te pode karega es kuza, si na fogu ka ten mákina pa karaga-l, pamodi ki ka ta trazedu un mákina di praia antis? Manhã gen tu kumesa ser superdotadu pa bu pensa-l. Agora tu ku pergunta ki ta fika keli, toda essa kes responsabilidadi des barku ki ka diskarroga tudu kes karga ki fika dentu del torna ba praia, ha? Gerador bu ka sabe dja ki dia ki ta ben. Kenha ki ta txomadu atenson? Responsabilidadi é di kenha? Ma nton es kabu fika asin, omi, es país é asin, avion ta da na pedra, el ta kebra, ka ten nin, bu ka ta obi ta fladu kenha ki é responsável pa tomadu medidas. Si ta pensadu é na ba aluga motor pa pô, ma responsabilidadi ka ten ningen ki é responsável. Nha genti, nhos odja un kazu di keli, é dretu. Ah, nhos ki ta difende tudu kuza, nhos ta txia kel kauza li dretu. Gerador sa torna ka pa praia utru bes, na époka si ki dia kel taba ben. É dretu, puransa ban di karga di pesoas ki era pa ben oji, pa es tra di ses. É dretu ta tumadu mididas ku es kazu li ou nau? Ou será ki é Paulo Pires ki é kulpadu purki el sta dimostra, sta mostra kuzas mariadu ki ta kontise nes téra? Será ki é mi ki é kulpadu? Será ki é nos ki ta mostra es tipu di kuza ki é kulpadu? Ma nos du ka ta mostra kuzas di kel-li, se ka sa ta kontise. Du ta mostra koizas boas. Pa du ka mostra kuzas mariadu, nhos ten ki faze koizas boas. Kel-la mé du ta mostra. Purkê? Pamodi nos é sidadãu kabuverdianu. Nos é fogensi en partikular. Nton du ta fika ku es lus mariadu pa kantu ténpu? Sinseramenti, com imagens de Paulo Pires na kes triste e lamentável situason ki ta kontise li na nos ilha. Infelizmente, a imagens falam por si.